Sa teach. Féilte Dé Domhnaigh ag a leathuair théis 10 ar TG4. Tagann Mamó Gordo ar cuairt ar Lizzie McGuire inniu ag 10 théis 5 ach anois, an clár Ros na Rún. Tabhair faoi le Gael Linn. Lee! Tiocfaidh tú isteach anseo nóiméad, mo chailín. Yeah? Eh, Brenna, bhfuil sé maidir leis an rud a tharla an tseachtain seo caite. Tá said an oíche sin. Cén oíche sin anois? Oh, come on, Lee, tá 's agat go maith céard i gceist agam. Ó, an oíche sin a rug mé ort agus do theanga sáinnithe siar i mbéal an tsagairt, ab ea? Yeah, bhuel, em, bhí mé ag smaoineamh air ó shoin is, bhuel, tá m'intinn déanta suas agam, tá mé chun briseadh suas le David. Mar sin a deir tú? Sea. Mar sin, bhuel, coinneoidh tú agat féin é, nach gcoinneoidh? Ní inseoidh tú do dhuine ar bith faoi. Ní inseoidh mise go haon duine faoi. Ní ligfidh sé go náire dhom a inseacht dhóibh. Go raibh maith agat. Bhuel, is ea, sílim go bhfuil sé cineáilín barrúil. Tusa ag dul thart an t-am seo uilig agus tú ag inseacht domsa cé chomh tábhachtach is a bhí sé, an fhírinne a inseacht, agus a bheith macánta. Agus taobh thiar dhó uilig bhí tú féin agus David ag oibriú na cloigne ar chuile dhuine ar an bhaile. Hello? Hello, cad atá tú ag freagairt do fón? Agus 1000 teachtaireacht agat. Yeah, eh, Brenna, em, caithfidh mé castáil leat. Caithfidh mé labhairt faoi rud eicínt. Right. Tá mé ar an taobh den tigh anois. Bhuel, eh, feicfidh mé ansin thú. Slán. Fan, fan. Ó, a Athair, beidh mé féin agus Síle síos ar ball leis an séipéal a ghlanadh. Ó, right. Bhfuil aon seans a bheith tusa isteach go tráthnóna? Tá cúpla rud práinneach le déanamh agam, tuigeann tú. Ór, cinnte, a Athair. Am ar bith a dtogróidh tú féin é. Cuirfidh mé glaoch ort. Ceart go leor. Slán. Slán anois, a Athair. Ó, a Thiarna, a Thiarna, nach iontach an fear é sin. Ag obair i gcónaí, i gcónaí, níl stop ar bith air. Ó, shílfeá nach bhfuil. 'S nach orainne atá an t-ádh, a Mhíchíl, go bhfuil a leithéid againn. Bíodh 'fhios a'dsa anois go bhfuil paróistí ann nach bhfuil séiplíneach ar bith acu faoi láthair. Ó, tá an ceart a'd, a Mháire, níl. Agus a leithéid de shagart. Cheapfainn nár casadh duine chomh macánta chomh séimh riamh orm leis. Ach é a bhí leagtha amach ceart le an sagartóireacht. Mar a deir an t-amhrán, tá branda ó Mhuire agus séala ó Chríost air, agus níl dabht ar bith faoi sin. Lá maith a'd, a Mháire. Lá maith anois, a Mhíchíl. Tá mise ag goil in éindí leat an chasadh leis an mbleagueard sin, Daniel. Ní fhéadfaidh tú bheith. Sé go bhfuil faitíos ormsa go gcaillfidh tusa an cloigeann leis arís. Is tá faitíos ormsa go gcaillfidh seisean an cloigeann leat. Ní raibh seisean sásta leis an méid airgid a dhódh, Caitríona. Rinne muid ár ndícheall. Má rinne féin, ní ghlacfaidh sé sin leis. Tabharfaidh mise dhó é, go bhfeicfidh mé cé bhéarfaidh sé. Bhfuil smaoineamh níos fearr a'dsa, bhfuil? Sin é a cheap mé. Scread leat, cuirfidh mé glaoch ort chomh luath is bheas mé réidh. Right, tá cúpla glaoch le déanamh a'm féin chomh maith. Cé aige? Nár ghlaoigh muid ar na bancanna ar fad? Coinnigh do fón handy agus seachain i ngabháil in éineacht leis an gcoileach sin. Fan anseo, alright? Donncha! Cad tá i gceist agat a dhéanamh? Inseoidh mé arís duit. Mamaí, tar isteach is pléimid an rud go léir. No, David. Tá mé ceaptha aire a thabhairt do Lee. Is breá liom cén cineál sampla atá mé ag tabhairt di. Ag inseacht bréaga. Is an slí mar dár thart nó Caithfidh sé stopadh. Ach ba cheart dom labhairt léi agus an scéal a mhíniú di. Ní bheadh aon mhaith ann. Nach bhfuil 's agat go maith nach bhféadfadh sí rud mar seo a choinneáil faoi rún? Más é do thoil é, ná fág mé. 'S ceapann tú go bhfuil mé ag iarraidh thú a fhágáil? Bhuel, ná déan é mar sin. Ach níl aon rogha eile a'inn. Cuimhneoimid ar rud éicint. Ar nós? N'fheadar, níl fhios agam. Is tú mo ghrá. Is tá mise i ngrá leatsa freisin ach ach céard is féidir linn a dhéanamh? Caithfidh go bhfuil slí éigin timpeall an rud seo go léir. Bhuel tá. D'fhéadfá post na sagairt a fhágáil. Ach sin é mo ghairm bheatha. Tá 's a'm. Slán David. 2,000. €2,000. Dáiríre orm atá sibh, ab ea? Sin é an méid a bhí muid in ann.